Kho siab tiag tiag li os. Peb tuaj pem teb pem zos loj, teb pem zos loj peb coob coob ib co ntej pog. Kwj ha, kwj ha tob tob rau pem hauv no, ces tshuav ib co lawv qab puag tom no thiab. Peb tuaj puag nram no tuaj. Peb yuav tuaj pais ua zog na, ua Hmoob zog luaj teb ib hnub 90 phav na. Tsis tau txog teb li os, lawv xa peb tuaj txog ib nrab ke peb thiaj tuaj mus ko taw xwb. Sab tiag tiag li, yog paub hais tias tuaj ko taw xwb mas tsis kam tuaj nram tsev tuaj li. Saib cov no sib txeeb los haus lub kwj ha no dej qhuav qhawv tsis muaj dej haus li. Cov no tuaj ua zog na tsis muaj dej haus li, kwj ha qhuav qhawv. Tuaj luaj cov teb no, luaj cov xyoob ntsuab saud na. Tab tom 5 moos lawm. Tho haus dej ntawm kwj dej no.